This is Violet from Starstruck Media. Today I am here with Steph and Nick, and we have a very exciting episode today because we are actually talking to two actors that Steph and I have been absolutely obsessed with their new show called Low Frequency, guys. It is such an incredible show. So today we are here with Ping and Guitar. Hi guys, how are you? Hi. Yeah, I'm good. Good. Glad to hear. Glad to hear. Well, first and foremost, it's a pleasure to meet you both. Your show is absolutely amazing. We are enjoying every single episode. So for our audience that may not have seen it or heard of it yet, can you kind of give us a little bit about it and the characters that you guys play? No spoilers, just a little bit about it. ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักเรื่องคลื่นความถี่ต่ำมาก่อนนะครับผมก็อยากให้ใครก็ได้อธิบายนิดนึงได้ไหมครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรแบบไม่สปอยมากเกินไปดีกว่าเนาะอธิบายสักนิดนึงก็ได้ครับโอเคพี่กีตาร์ให้พี่กีตาร์ใช่ไหมได้ครับเลยก็so low frequency is the story about relationship between Tem and Mon and kind of like investigation love spirit yeah so at first Tem is an actor and at the moment he's very trending and popular his manager's name is Pibua and Pibua is Mon's sister. Then one day Tim has a Don't spoil bro don't spoil oh ยังไม่ spoil not spoiled have introduction just you can do a little bit so Tim has a severe car accident and his spirit popped out his body so but people suspect that this car accident isn't an accident and she obtained some detail and lastly Mon offered to help him yes we love like that. Yeah, I mean it's such an interesting storyline that we really haven't I don't think we've ever really seen in a show before, so it's really refreshing to kind of see something so new and innovative, but that's really cool. And so something that we absolutely love about the both of you is your chemistry, right? So like we can see it on screen. You guys are doing such an amazing job. So how did you guys meet? Like what was your first impressions of each other? Did you guys hit it off right away? Did it take some time to build the chemistry? How did that go for you? ก็ผู้ชมนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าทั้งคู่เล่นออกมาได้ดีมากนะครับชอบกันหลายคนเลยอยากรู้ว่าทั้งคู่มีความประทับใจตอนเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้างมาถึงปุ๊บแสดงด้วยกันได้เลยสนิทกันเลยเข้าหากันได้เลยหรือว่าเราต้องมาทำความรู้จักอะไรกันก่อนที่จะแบบสนิทกันได้okay so like first we met at the cafe at our office at Kantana and my first impression with Pikita is like I'm so like stressed and confused like he's really look like in the low frequency is the novel the first is novel and become to the series so I have like Tam's imagination and Mon imagination and like when I first met with Pikita so like wow this is Mon it's exactly Mon yeah and I'm so excited that day I'm so excited and I'm so stressed too because like I don't know like because Pikita is 23 years old and I'm 18 so like we have a gap of year like a little bit gap and I don't know like เราจะเข้ากันได้ดีไหมอะไรเพราะด้วยความต่างวัยอะไรแบบนี้เลยครับ yeah because he wasn't sure if they will get along because of the age difference yeah he wasn't sure about that gotcha ใช่ that's really cool and Guitar what about you what was your first impression of Ping nervous I think first time we met I did like introduce myself in a very super polite way like สวัสดีครับน้องปิง yeah kind of like that yeah and I'm super polite to her like oh สวัสดีครับกีตาร์ I'm so like polite but you know like
I'm not, I'm not polite. I'm just a alert guy. Like, but yeah, it's like our first time see each other. yeah. But then when after the cafe we came to the office and like we talked together more, and the mood was like better and better. We felt we have a same kind of like interest and habit, I think. Yeah. Yeah, maybe like kind of music that's really like have Kind a mutual interesting together. Yeah. That's really cool. So what is your favorite type of music then, the both of you guys? What is that you share? R&B. R&B, yeah. Yeah, I'm Very like cool. really love R&B. Same. Right there with you. Love R&B. That's it. Nice. Love it. So, being that the show is very unique and different, and we haven't seen a lot of like it, what did you have to do to prepare for your roles? ก็อย่างที่รู้กันเนาะเรื่องนี้มันจะมีเนื้อเรื่องที่เราไม่ค่อยได้เห็นปล่อยแบบเนื้อเรื่องอาจจะแปลกประหลาดไปกับเรื่องทั่วไปที่เราเห็นกันเนาะทั้งคู่ต้องเตรียมตัวยังไงมั่งสำหรับบทตัวละครของตัวเองพี่กีตาร์ก่อนก็ได้ผมคิดไม่ออก It's like okay pass It's like pass We'll come back to him So actually it is novel before became a series, so I read the novel first and try to understand the story of Mon, like how he grew up, how he experienced something in the past, and his background. Yeah, and also I have to feel some information like of Mon, because some of them is lack. So I observe the characters' decision and behavior, and put some information and like characteristic into Mon. Yeah. That's really cool. Very good. And for me, like, I'm getting into this project like a half of a year, like before Pikitai came in, and I read a novel for like 10 times to understand themes, like what he think, or like what he's like คิดคำไม่ออกแล้วตอนนี้แป๊บนึงนะwait a minute sorry ภาษาไทยก็ได้นะจ๊ะ พี่ต้องมาภาษาไทยละผมตอนนี้ ภาษาไทยเลย ก็คือว่าผมอ่านนิยายมาค่อนข้างเยอะมากๆครับผมว่าปิงเข้าโปรเจกต์นี้ไปก่อนพี่กีตาร์แล้วก็หาความเป็นเทมให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามหาแบ็คกราวด์ของตัวละครให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าเวลาสมมติว่าเราจะไปเล่นซีนเนี้ยเราจะต้องอินพอไวส์ต่อไปยังไงเวลาที่ไม่มีบทเราต้องเข้าถึงความเป็นเทมให้ได้มากที่สุดอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีการคุยกับพี่อินทร์ผู้กำกับด้วยอะไรเงี้ยครับผมแบบว่าปรึกษาหารือกันแล้วก็พี่นัททีม acting coach ด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับผม Okay so well first of all obviously what he said already he read the novels a lot like 10 times and the goal is to understand the character as best as he can, and so he is able to improvise whenever there's like no script and he has to start acting. And other preparation includes talking to the director and the acting coach to discuss the character, how he can act better. Yeah, that's really cool. Yeah. Good job, Nick. That was good translation. No, but yeah, that's good. Very good. I'm happy to like having you in this interview. Thank you so much. Yeah. Very good. That's really cool. I mean, I think that's first of all, reading the novel 10 times, that is
I applaud you. That's amazing. Like to like read that again. And you know, I've noticed after reading, you know, I read a lot too. So like I know when you read it multiple times, you kind of get different meanings each time. So I can see why reading it, you know, X amount of times, 10, whatever it was, would be helpful. But that's really cool. I think that, you know, having to do that research and, you know, even here in America, we have a lot of method actors that will like pretend to be the actor for like a day, 2 days, however long. So that's really cool. But for you guys, how, you know, what was your reaction to getting casted in the show? สำหรับทั้งคู่ครับผมตอนที่รู้ว่าได้บทเนี่ยทั้งคู่มีปฏิกิริยายังไงบ้าง Okay, like first I am like start working as an actor since I was 8 and like it's like 10 years ago. So like I am like didn't get a chance to be a lead. So like this is my first time and like I want to do like my best and I'm really excited to do that. That's really cool. ครับ What about you? What was your reaction? ส่วนของผมนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างกังวลมากเลยทีเดียว เพราะว่าเนื่องด้วยเป็นการแสดงบทแรกของผมเรื่องแรกของผมเลย ก็กังวลมากๆว่าเรื่องแบบการ acting อะไรเงี้ยจะทำออกมาได้เป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าผมโชคดีมากๆที่เจอปิงนะครับ ที่ได้ปิงมาเป็นคู่ผมเพราะว่าปิงทั้งแบบทั้งช่วยเหลือทุกอย่างนะครับ แล้วก็เรียกว่าช่วยกันซัพพอร์ตแล้วก็ช่วยผมแบบดันในทุกครั้งที่เรามีการทำงานด้วยกัน อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ พูดไปมันช่วยให้ผมแบบรู้สึกเหมือนแบบมัน confidence มากขึ้น แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับปิงแบบง่ายมากขึ้นด้วยใช่ครับ เสียงเหมือนจะร้องไห้เลย That sounds really touching. Okay, anyway. So originally he was really worried if he's going to be able to act well because it's his main role, right? He's going to be a main lead. And so that's one of his most worried factor. But he also feels that he's really blessed and lucky to have met Ping because Ping keeps pushing him and make sure that he's able to act and then do his best. That's awesome. We love that. That's so cool. Yeah, He I sounds mean, like he sounds like he was gonna cry or something. Oh, that's so sweet. Well, I mean, I think that's really cool. And I think having that support system, especially being that it's your first role ever, is like the most important thing. So that's great. Ping, good job on making him feel comfortable. That's really cool. No, like I think he has a gift in acting. Yeah, for me. you both do. Yeah. Yes. No, like I am like learn a lot of acting skills since I was 7 for a year before I came to be like actor. Like I be like a shy boy, like very shy. I cannot like take a photo in public. too. I can't. Me too. Yeah, I can't. I can't. And like my dad is like so upset and like send me to learn about acting skills and like now it's me. It's amazing to me that you guys started off being like super shy and like not being able to take photos and now I had a feeling one of you was going to do that. I was like, shout out to New Jeans, right? No, that is so cool that you guys have both like gone from like being very like shy and not really taking pictures and now you guys are full-on celebrities. That's really cool. So I mean, again, we never would have guessed that this was, you know, your first main lead roles for the both of you because you guys are doing such a good job. So congratulations on that. That's really cool. Of course. Yeah. So Ping, your character, you know, I know we had mentioned a little bit before that, you know, you're kind of playing an outer body experience. It's like a spirit, almost like a ghost, right? So for you, being that this was your first role, what was that like playing a ghost / spirit? That's not very common for someone's first role. It's not really a very common role in general. So like, what was that like for you? สำหรับปิงนะครับผมก็คือปิงเนี่ยแสดงเป็นตัวละครที่เหมือนกับวิญญาณถอดออกจากร่างประมาณนั้นเนาะเป็นเหมือนคล้ายๆผีอ่ะเรียกไปเนาะซึ่งมันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างหาได้ยาก
ไม่ใช่เป็นบทบาทที่คนเล่นกันทั่วๆไปเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยเนื่องจากว่าเนี่ยเป็นบทหลักแรกของปิงด้วยเนี่ยสำหรับปิงเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเล่นเป็นบทบาทตัวละครนี้หน่อยละกันอืมก็คือผมรู้สึกว่าสำหรับผมเครียดมากๆนะครับกับการที่จะเล่นเป็นผีเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถเหมือนคือเรารีเสิร์ชได้ประมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็จะมีผีที่แตกต่างกันออกไปทีนี้เราก็ต้องมาตีความและทำความเข้าใจว่าผีในอุดมคติของตัวเราและของทางผู้เขียนนิยายและของทางผู้เขียนบทเองเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันเขาอยากให้ภาพมันออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยครับสุดท้ายเหมือนเราก็ตีความว่ามันเป็นแค่ดวงจิตที่หลุดออกจากร่างอะไรเงี้ยแล้วก็ในช่วงแรกของเรื่องที่เหมือนกับมันว่าไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนกับมันยังเขาเรียกอะไรอ่ะยังงงกับการใช้แบบหรือว่างงกับวิธีการเป็นผีอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งเหมือนกับผมก็พยายามออกแบบมาให้ผีมันดูเรียลมากที่สุดแล้วก็คนจับต้องได้มากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าบางทีอ่ะถ้าสมมติว่าคนเราเจอผีอ่ะอาจจะเจอแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบว่ามาจะเป็นแบบมาหลอกหรืออะไรเงี้ยมันก็แค่เหมือนเป็นมนุษย์ทั่วไปที่แบบวิญญาณออกจากร่างอะไรประมาณนั้นครับผม Okay. So at first he was really stressed about it because it's not something he can really research that deeply. You can only research to an extent, like because there are multiple types of ghosts. Everyone sees ghosts differently. Someone sees a good ghost, someone sees a bad ghost, and so he needs to find out like what's the ideal ghost of the writer, how the writer actually views ghost. And since the ghost has like sometimes they have like different special powers, like teleportation, here go here, appear there, and everything. He how do you say so how he views it is he views it as just an existence outside of a body, basically. So it doesn't have to be a ghost, but something that can just appear at a certain point. And อธิบายยากชิบหายเลย อธิบายยากมาก จริงพี่ผมก็คิดคำไม่ออกอ่ะ It's really hard to explain, but let's say it's a really complicated existence, and then he has to do a lot of research on how he can portray. So this is why he's stressed about playing this role as well, because he has to research and see how people views the ghost as most, like the typical how people typically views ghosts or views spirits. So that's how he has to portray it. Yeah, that's right. That's right. All right. Exactly. Yeah, exactly right. Typically. Very good. Yeah. Good job. Yes. I mean, that's a very good point that yes, people definitely view ghosts and spirits very differently. But yeah, I mean, I could imagine it being complicated because you're technically not a ghost, right? Like your character's not dead. So it's like, it's not really the same as a ghost. So I can see it being kind of complicated, but that's really cool. That makes sense. And so for Guitar, for you, your character loves Nutella in the show, which I absolutely love too. So when I saw that, I was really excited. But do you have anything in real life that you are obsessed with as much as your character is obsessed with Nutella? แล้วก็สำหรับกีตาร์นะครับตอนดูตอบเลยก็ได้นะโอเคโอเคโอเค so สำหรับกีตาร์เนาะตัวละครชอบนูเทลล่ามากๆเนาะซึ่งคุณไลล่าบอกว่าเขาเองก็ชอบเหมือนกันเนาะชอบและนูเทลล่ามากๆก็เลยอยากรู้ว่าในโลกจริงตัวกีตาร์เองมีอาหารอะไรที่ชอบเหมือนกับระดับเดียวเหมือนกับตัวละครชอบนูเทลล่าไหมมีแน่นอนครับมีแน่นอนครับจริงแล้วผมก็ชอบช็อกโกแลตแล้วก็นูเทลล่านะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบที่สุดถ้าเกิดว่าเป็นที่สุดของอาหารนะครับผมยกให้แซลมอนเลยครับที่สุดของอาหารแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นขนมหวานอะไรเงี้ยนะครับก็ให้เป็นแบบไอศครีมกับโทสต์แล้วกันแล้วก็เป็นพวกครัวซองอะไรพวกนี้โอเคได้พวกฮันนี่โทสอะไรอย่างนี้เหรอโอเคได้โอเค So in real life, he also loved like Nutella, chocolate, those kind of things, right? But not to the extent of his character. Okay. So if he has to pick one food that he likes the most, it would be salmon. Okay. Really salmon. But if it's sweets though, like dessert and stuff, he would pick ice cream and toast, like honey toast, that kind of thing, or croissant, those stuff. I've never had ice cream and honey toast together.
Yes, you never had it. If you go, Never oh, yeah, like a lot of sweets. Honey toast usually served with ice cream. So you have honey toast with honey toast, like thick. It's like thick toast, No, and then you have honey, and then ice cream will be like next to it on top. I'll need to take you to like after you or something here. yeah. That is so popular in Thailand. Like Yeah, it's really so popular. delicious. A lot of caffeine. Yeah, We don't Yeah, have I love that. it too. We don't have that in America, but that's You're out of really trend. good. You must try it. You I must will try try it. I will definitely try it when I come. I'll take you. It's I'll actually take you there. Yeah. good. You'll pay. It's fine. Of course. I'm the ATM whenever I'm in Thailand. If you could describe the show in one word, what would it be and why? ก็อยากให้อธิบายเรื่องเนี้ยเนาะคลื่นความถี่ต่ำอ่ะเป็นคำเดียวจะอธิบายคำว่าอะไรอ่ะ Weird. That's a good word. That's a good word. That's a good word though. warm It's all from- weird. Like warm. Warm? Warm. Okay, warm. Okay. อบอุ่น warm heart. Oh, okay. So Yeah. very different sides of the spectrum there. Yeah, We it's have- like that's weird and warm. Got it. Okay. Why, bro? Why? จะได้แบบ contrast ไง Okay, it's the contrast. Hmm. If you could describe your characters in one word, what would it be and why? อธิบายตัวละครของตัวเองหนึ่งคำเอาคำว่าอะไร Handsome. It's like praising himself. His character is handsome, who is played by. Oh. I can translate it, bro. I can yeah. translate it. I need your help for that one, Nick. No, like Thames is an actor, right? So like he must be like have a beautiful face and handsome face. Mm-hmm. Yeah. And Ooh, me too. Very smooth thing. Very smooth. Guitar, what about you? cute I think Okay. Oh. No. Yeah. I love it. Okay, that makes sense. I'll accept those. Cute and handsome. Perfect. That works. Yay. So, being that the show is, about ghosts and spirits, for the both of you, do either of you actually believe in ghosts or spirits? And do you have any ghost stories you could tell us? ทั้งคู่เชื่อไหมครับเรื่องผี แล้วก็มีเรื่องผีเล่าบ้างไหม ส่วนตัวผมไม่เคยเจอแต่ว่าผมเชื่อว่ามีเพราะว่าถ้ามันไม่มีแบบจะมีคนที่แบบออกมาเล่าอะไรได้เยอะขนาดนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้กลัวนะถ้าสมมติว่าวันนึงผมมีโอกาสได้เจอจริงๆผมคงจะนั่งคุยกับเขาว่าแบบว่าโลกหลังความตายมันเป็นยังไงนรกสวรรค์มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยคือเป็นคนอยากรู้อะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น So I'll tell for Ping first. He said that he never saw any ghosts, but he believes that there are ghosts because of course they're like, if there really aren't ghosts, why are there so many stories coming out about it? Like so many people have seen ghosts, but even if he did witness a ghost, he wouldn't be afraid. Yeah, he would probably ask like, how's it there? I want to know. Yo, what's the next lottery ticket? How is Yeah. it? Is it good? Cool. And Guitar, what about you? ของผมนะครับผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ว่าเชื่อว่ามีอยู่จริง ๆ แต่ว่าผมกลัวมากๆ คือจิตอ่อนแบบเป็นแบบเหมือนแทบจะเป็นโรคประสาทเลยมั้งแบบว่ามันหลอนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมเคยมีแบบไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเป็นเห็นผีได้ไหมนะแต่เหมือนเป็นฝันร้ายแบบฝันว่าแบบเหมือนอยู่ในห้องมืดแล้วก็มีเงาใครบางคนเดินเข้ามาแล้วก็แบบแล้วผมก็เห็นเขาแบบชัดๆซึ่งมันแบบมันเป็นภาพคนที่แบบน่ากลัวแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอันนั้นคือฝันหรือว่าแบบเห็นจริงๆเพราะแบบมันเหมือนภาพมันเหมือนแบบอยู่ในห้องนอนของผมเลยอะไรประมาณนี้ครับประสบการณ์ที่น่ากลัวมากครับได้โอเคถ้าเรายาวเดี๋ยวอาจจะขนลุกได้โอเค so for Guitar he never saw any but he also believes that there are ghosts but
he is afraid of ghosts, like really afraid of ghosts, so much that he would freak out, he would hallucinate about ghosts. He's really afraid of ghosts. And he has a story, but he's not sure if it's reality or if he dreamt it. He dreamt that, let's say he in this reality, he was in like a dark room, and then he saw like a human shadow walking past and stuff. And but it was really surreal that he is not sure whether it was in a dream or something. But things like that happened before. Yeah. Maybe it's me. It's me in your dreams. You were in the okay. Yep. It was actually Ping the whole time. So This happens a lot before. Once I was with my friend was in the bathroom, and like we have like a switch next to the bedside. We tried, this switch is not working, and the guy in the bathroom was like, why is the light flicking and stuff? So things like this happened before. yeah, that's hilarious. Yeah, I mean, me and Steph are the same. We believe in ghosts, so yeah, that's really cool to kind of hear. Yeah. We've I've asked seen other. some. Yeah, so have I. We both seen ghosts, so that's really cool. But that sounds very scary, whether it was Ping or not. for guitar, that story sounds kind of scary. So hopefully it was just a dream and not real. But yeah. Who knows? Are there any funny or embarrassing moments behind the scenes you can tell us about? ระหว่างถ่ายทำมีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องแบบตลกหรือว่าน่าอายอะไรเงี้ยที่เล่าให้กันได้ไหมครับแบบระหว่างอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ย พี่กีตาร์ผมอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า ไม่น่านะ โอเคนั้น เรื่องก็ได้คนละเรื่อง ก็คือเดี๋ยวนะเรื่องไอเดียมีซีนหนึ่งที่เหมือนกับพวกเรากำลังถ่ายกันอยู่ในคอนโดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่หน้ามอนิเตอร์ที่พี่พุ่มกับอยู่เนี่ยมันเป็นเตียงนอนแล้วก็เปิดแอร์เย็นมากครับเสร็จแล้วทีนี้ก็แอคชั่นแล้วพวกเราก็แบบว่าทำการแสดงอย่างเต็มที่มากๆพี่ๆทีมกล้องก็คือแบบแบกกล้องอยู่แบบถ่ายกันอย่างจริงจังเลยเอ๊ะมันก็หมดมันเหมือนมันก็หมดไดอะล็อกแล้วทำไมพุ่มกับไม่สั่งคัดสักทีนะเราก็อิมพอไวส์ไปเรื่อยๆเป็นนาทีเลยไม่มันเงียบเว้ยแล้วแบบพี่ที่เขาถือกล้องก็พี่พุ่มกับชื่ออินทอนแง้มประตูไปพี่อินอยู่ไงครับนี่คือภูมิ แล้ว กับ ผมพุ่มกับหลับแล้วผมแบบเอ้ายังไงต่อเนี่ยแล้วใครจะสั่งคัด โอเคเดี๋ยวนะขอจดแป๊บนึงนะ after โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องจดก็ได้จำได้อยู่โอเค so this is Ping stories first, right? So there was one time they were shooting in a condo, like in a condo room, and at the director's monitor, you know how like directors usually have a seat and a monitor in front. At the director's monitor, there's like a bed, and the room is like really well air conditioned, like it's really cold and stuff. And so after they say action, they did the scene, they kept acting, but then after the script runs out, like, you know, they finished the scene, everything was done, they didn't know, like no one yelled cut, and so they kept improvising, they kept acting, and they weren't sure like what happened. And then so as it turns out, the director basically fell asleep. That is the wildest thing I've ever heard. It's that's like a bed first. air conditioner. I was like, oh, it's so comfortable. So it makes sense. That is I've heard of like actors falling asleep on this. I have never heard of it. That is hilarious. That's one of our, I think that has to be one of my favorite behind the scenes stories. That's really funny. I love that. สถานที่เดียวกันเลยครับที่คอนโดคือในฉากนั้นมันเป็นฉากในห้องคอนโดครับแล้วแบบเหมือนห้องมันแคบมากๆซีนมันแบบมุมมันแคบมากๆอะไรครับแล้วพี่ๆตากล้องเขาก็จะกองกันอยู่ฝั่งนึงแล้วผมกับปิงก็จะอยู่อีกฝั่งนึงแต่ปุ๊บเหมือนผมก็เล่นไปตามบทแล้วมันมีช็อตที่ต้องแบบรื้อของก้มหยิบของอะไรมาเนี้ยครับแล้วมันแบบขึ้นลงผมเดินไปทั่วแล้วเกิดการอิมพอไวส์ขึ้นซึ่งเขาคาดไม่ถึงไม่มีใครคาดถึงแบบพี่ตากล้องเขาก็จะแพนกลับมาอีกด้านนึงด้านที่แบบทีมงานทุกคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มีพี่พอแบบตากล้องเขาจะแพนกลับมาปุ๊บก็มีพี่คนนึงตะโกนว่าเอ้ยลบแล้วทุกคนก็แบบมันแบบสไลด์ตัวพึ่งก้มต่ำที่สุดเพื่อหลบไม่ให้เข้าเฟรมแล้วมันเร็วมากคืออย่างมันเร็วมากคือแบบบู๊แล้วผมก็ขำกันอ่ะหลุดเลยอ่ะผมที่พี่เขาแบบโปรเฟสชั่นอลมาก Okay. ตลกมาก
Again, this is the same location. It's in a condo. Oops, my hair. 1 second. Okay, so it's in the same location. It's in a condo, right? And the condo is quite small. So, all the staff, the producers, the cameraman, everyone, the sound guy will have to be in like a small corner, while the actors will have to be like in the other side of the room. So basically, all the staff are there, the actors are there, and they did the shooting on Ping and Guitar. And while they were shooting, they like did improvisation, and they also like do a lot of movements within the room. So while doing the movements, the camera will have to pan around as well. And at one time they were panning towards where all the staff members are, and at the time someone was basically shouting down, down, basically like get down so that you don't get the frame, and everyone just like tries to get down really fast, and then they all just started laughing. The scene was like why does that remind me of, have you guys ever seen Toy Story? Oh, yeah. It reminds me of when they scream like Andy's coming and all the toys just fall. That is hilarious. Those are really, really good stories. Love that. Yeah. All in the condo. So now we're getting to the point of our interview where we kind of get to know you guys a little bit beyond your characters, right? So the name of the point of the show is to kind of get to know you guys as actors, not just on screen, but as, people. So for the both of you, how did you guys both get into acting? ก็อันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงที่เราอยากจะทำความรู้จักทั้งคู่ในฐานะบุคคลแทนที่จะรู้จักในฐานะตัวละครบ้างแล้วนะครับผมก็คือเราจะถามเป็นคำถามบุคคลมากขึ้นก็คำถามแรกก็คือทั้งคู่มาเริ่มแสดงได้ยังไงแล้วพี่กีตาร์ก่อนก็ได้ครับได้ครับก็จริงๆต้องบอกว่าผมเริ่มจากการเหมือนเป็นทางเวดนตรีอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าเป็นทำวงกับเพื่อนๆแล้วก็ตอนนั้นเป็นนักร้องนำอะไรประมาณนี้ครับตอนมหาลัยแล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นเริ่มมีแบบแสดงโฆษณาให้แบบนู่นนั่นนู่นนี้แล้วก็แบบมีออกอีเวนต์บ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบรีวิวอาจจะเรียกว่าเป็นไงนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฝึกหัดประมาณนั้นก็ใช่แล้วก็ได้เข้ามาบังเอิญโชคดีได้เข้ามารับบทเป็นม่อนเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องแรกเลยก็ประมาณนั้นแต่ว่าก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ผมก็ยังทำพวกแบบเรื่องของดนตรีอะไรพวกนี้อยู่แบบทำเพลง cover หรือว่าแบบเรียกว่าทำพวกที่เป็นเรื่องของแบบ sound engineer ทำเกี่ยวกับmusic แล้วก็แบบ sound อะไรพวกนี้อยู่ด้วยเหมือนกันใช่ครับOkay. Okay, so guitar started from music, just like his name, guitar, right? But he started from the music path, right? He was in a band with his friends. He was the lead singer doing uni with his band. And after that, he moved on to like doing commercials and also going out to events, doing reviews, like an influencer in training, basically. And after that, he basically got he used the word he got lucky, and then he got the part of Mon, and then that's his first character, as you know already. But nowadays he still do music and stuff. He still do covers. He's like a sound engineer. He do all these things still. Like you can see his setup right there. Wow, that is so cool. So how long have you been singing for? ร้องมานานยังครับโอ้น่าจะต้องแต่ม.ต้นนะครับม.ต้น Since like middle schoolish 8 ปีได้มั้งครับ8 years น่าจะ10 กว่าปีแล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าใช่จบ 10 plus years then 10 plus years That's amazing. That's really cool. That's awesome. And now now you get to like kind of transition into acting. I cannot wait for you to get a role where you're like, now you're the celebrity and you're doing like singing. I really hope that we would love that. That's really รอบทเป็นแบบดารานักร้อง And Ping, what about you? How did you? I know you said that you started when you were like 7 or 8. So how did you get started in acting? Ping ครับโอเคก็คือเมื่อตอนเด็กเลยครับผมเป็นคนขี้อายมากๆแล้วก็เหมือนคุณพ่อก็ทนไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลยส่งไปเรียนการแสดงแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับเขาเห็นแววอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยส่งไปแคสหนังภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็เป็นการแคสครั้งแรกของปิงนะแล้วก็ได้เรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกเลยอย่างเงี้ยตอน8 ขวบ
ชื่อเรื่องอาบัตอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆใช่หลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็มาเริ่มเป็นที่รู้จักตอนเล่น Project S Side by Side ครับพี่น้องลูกขนไก่เล่นเป็นพี่ต่อธนภพตอนเด็กครับผมเล่นเป็นเหมือนกับเด็กออทิสติกอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็เริ่มลงไหลการแสดงจากเรื่องนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าวิธีการทำงานต่างๆในกองนั้นอะไรเงี้ยทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเราอยาก explore ความแบบเป็นมนุษย์ไปแบบเยอะๆแล้วก็แบบว่ามากขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยครับผม Okay, ได้อยู่ So Ping started when he was like really young, and when he was young he was really shy, so his dad couldn't take it anymore. He was like, okay, you go to acting school. So and while he was in acting school, they basically saw his potential, and so he went to do a casting and got a role when he was 8 years old for a movie called Abat. And after that he did other works as well, like he did Project S Nautilin. Yeah, he plays for Project S, it's called, and he plays as an autistic kid basically. Whoa. And after that, that's how he got more and more into acting after that, and like, you know, he wants to explore more his potential, or like the humanity side of acting, like different humans, different types of characters. Until today. That's He plays Awesome. until now he's a ghost, spirits, whatever. Yeah, no, I'm a ghost. Yeah. That's so weird. To be a ghost, that's so weird. So weird, right? That's No. really Yeah. interesting that you had played like first of all, having to play like a character such as like an autistic kid, that definitely takes skill, because I can imagine like it being one of the more difficult roles. So that's really cool that you've already experienced that in such a short, I mean, it's not really a short career, right? Like, because you've been doing it for like 10 plus years, but in general it's short because you're young. So that's really cool. That's awesome to hear. Love that. Thank you. Of course. If you weren't acting, what else can you see yourself doing? ถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงคิดว่าตัวเองจะทำอาชีพอะไร Maybe Guitar, aside from singing. Yeah. คิดว่านอกจากร้องเพลงแล้วนะ I bet he's gonna be an artist for sure. Yeah, I think he's gonna be an artist, like a worldwide artist. Worldwide. Yeah, like because his voice is so beautiful. Yeah, he's really good. Yes, he is. Oh, and me? Oh, I forgot to like explain myself. Yes, he is. He answers for both. Maybe pilot, because like my mom, she's like she has been like flight attendant for 30 years, and like I saw her like every day in the flight attendant uniform, and I love it. So like I want to be like that. But what is the like? Wait. What is like coming from? I don't know. Is it another car? Okay, it's gone. Okay, and like I want to be like pilot, because like I love an airplane, and I want to like go around the world. That's a good reason. Yeah, pilot would definitely be the Where winner. is the light is coming from? I'm so confused. Like, Okay, we'll continue with the interview like that. Be in that position. okay, it's good. Okay, Like, that's good. That's perfect. okay, That that's looks perfect. so Okay. uncomfortable. Don't do that. I trust you. I trust you. It's I wouldn't trust Nick. no. I wouldn't trust Okay, it. it's got. Okay. Okay. And so, Guitar, officially, what else would you be doing aside from acting? Guitar. Singer, sound engineer, I think. Yeah. I think. Okay, Sound engineer. That's that's really really cool. But that's really like him, though. I mean, without asking the question, we would have known the answer. Right. Yeah, that's him. That's him. That's definitely him. Cool. So for the both of you guys, if you could paint your dream role, any role that you could ever play in your entire career, what would it be? ทั้งคู่มีบทบาทในฝันไหมครับแบบสมมติว่ามีโอกาสได้เล่นเป็นตัวละครแบบใดแบบหนึ่งหนังแบบแนวหนึ่งอ่ะอยากเล่นอะไร I think likeเขาเรียกว่าอะไร psychological like Okay, so มี like a ผู้ป่วยทางจิต sci นะครับ
ก็โอเค yeah so like a psycho basically ก็แบบพวกโรค Yeah, จิตใช่ไหม that's like พวกโรคจิตใช่ไหม like Joker. Yeah, Like the Joker. Okay. like a psycho Yeah. you can say yeah เพราะ That's ผมรู้สึกว่าเหมือนกับ คนที่เป็นผู้ป่วยเรื่องของจิตอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็มีอะไรให้แบบเราค้นหาและศึกษาเยอะดีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ โอเค อยากจะได้เข้าใจของคนที่เขาเป็นผู้ป่วยโรคนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ Oh, okay. Because he thinks like those characters are quite complicated and it you have to do a lot of research and exploration to understand those characters and a lot of study will go into this and that's why he would like to try. That sounds really cool. We'd love to see that. You could definitely do it. I can see it. And guitar, what about you? ได้ไหม ผมตอนนี้ยังไม่มีบทที่เรียกว่าแบบบทที่รู้สึกว่าแบบอยากเล่นหรืออยากลองอะไรขนาดนั้นเพราะว่าอาจจะยังไม่เห็นภาพมากเพราะว่าผมเพิ่งแบบเข้ามาในวงการแบบใหม่ๆเลยครับอาจจะแล้วบทที่เล่นบทแรกก็คือแบบคล้ายกับตัวเองค่อนข้างเยอะด้วยก็เลยตอนนี้ยังแบบยังไม่ค่อยเห็นภาพว่าแบบมันต้องเป็นแบบไหนที่แนวไหนที่เราจะชอบอะไรประมาณนี้ครับแต่คิดว่าในอนาคตมีแน่นอนครับ Okay, so right now he doesn't have any specific role in his mind, what he wants to play because he's fairly new in this show business, you can say, or in this acting career path. That's why he's still he says like he's still a newbie in this field, but he's sure that in the future he would have something that he would like to play. Oh, so we'll have to Also because the current character is really like him. It's really similar to him. Okay. That's why it's like, yeah, well, I'm playing me. Something like That that. makes sense. Well, we'll have to come back in the future and interview you again when you have an answer for that. Huh? Definitely. If you can work with any American actress or actor, who would it be and why? ถ้าสามารถแสดงกับนักแสดงคนไหนก็ได้ที่อเมริกาครับผมจะอยากแสดงกับใคร maybe Leonardo DiCaprio. Like I really like him. Like he's the best actor that I ever seen for me. Yeah, for me. And I watched him like since I was kid. Like Basketball Diaries, Shutter Island, Catch Me If You Can. Like I Great really movie. love him. Yeah. He's really good. And guitar, what about you? ของผมก็คงจะเป็นโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์นะครับเพราะว่า You wanna be Iron Man? Iron Man. Yes, of course You wanna fly? ว่าเขาแบบเขาสุดยอดมากจริงๆทุกบทบาทที่เขาเล่นเลยที่ผมดูผมรู้สึกว่ามันโหเขาแสดงแล้วแบบมันอินมากแล้วมันแบบมันทับใจผมมากประทับใจผมมากประทับใจ I mean, he's really great at he's saying like Robert Downey Jr. is really great at any role he plays. Like the last one would be Oppenheimer, I think, right? No, last one. Yeah, that's so I haven't good. seen that one yet. Don't spoil it. I have not seen I'm not it. spoiling. I'm just saying he's in it. Oh my god. I'm just saying he's You in it. haven't What, did seen you it? watch Oh my Barbie God. instead? No, I did not watch Barbie. Okay. That's really cool though. No, I definitely want to see that movie. Yeah, Robert Downey Jr., Leonardo DiCaprio, those are very big actors here. So that's, we like them. We're fans of them also. Yeah. What do you like to do for fun when you're not working? ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานครับผมเวลาผ่อนคลายหรือว่าแบบชอบทำอะไรครับเวลาว่างอะไรอย่างนี้ดีกว่าชอบทำอะไร Hang out with my friends and playing games. What's your favorite game? What's your both of your favorite games? Call of Duty. That's mine. Okay. I love Call of Duty. Yeah, that's so damn good. And what guitar? What's your favorite game? For me, it's Overwatch. Oh, I love Overwatch too. Okay. Oh, I love it too. Yes, Yeah. people. And also, I listen to music like for my free time and like study about making music like the artist. Yeah. Yeah. Do you have like a favorite artist that inspires you?
Lauv, Lauv. I You know love him? Lauv. Yeah, he's good. He's very good. Yes, I love his voice. He's a great artist. For the both of you guys, if you could describe each other in 3 words, what would it be? ถ้าทั้งคู่อธิบายกันและกันให้กันและกันคนละ3 คำครับจะให้คำว่าอะไรขอเริ่มก่อนได้ไหม โอเคGuitar wants to go first go Guitar look in my eyes I know your answers bro and you know what I want you to answer just speak it Handsome. There you go. Handsome, handsome, tall, funny. Okay Yeah. I would agree Handsome, tall, fun. Cool. Peter cute cute อะไรดีวะcute เฮ้ยทำไมคิดนานอ่ะเฮ้ย amazing voice Okay. I'll take amazing voice and Take so long. It's too hard. It's too hard. funny too Okay, yeah great. sure we'll take funny yeah We'll take it. Those are good. Love it. So speaking of tall, for something that we love, we actually love your guys' height difference. So Ping, we have to ask because we have been scouring the internet to try to find the answer and we couldn't. How tall are you? เขาหาข้อมูลมาสูงเท่าไหร่ครับผม 6 feet 5 I told you, Stan. I told you he was 6'5". I believed you. it's 197 centimeters Okay, so 6'5". That's what I figured. So really, like, quick fun fact: the last time we were in Thailand, which was earlier this year in February and March. Yeah. We had gone to, I forgot what mall it was. I might have been Siam Discovery. I'm not 100% sure. But we were leaving. As we were leaving, the both of you guys walked in. We never saw you before. But literally, first of all, I almost broke my neck trying to see. I had to like look up because I've never seen. We were both like, oh my God, Like, he's so who tall. are these people? And like we were literally right by you guys. We just saw you guys like in suits. I was like, are they actors? Because we had gone to Thailand to do interviews and I was like, why do they look so familiar? We're very like didn't know. And then we found out that you guys were actors and I was like, oh my God, we have to interview them in the future. Tell them the story. So we actually saw you guys when we were in Thailand. Unbeknownst to us, we didn't really know. But yes, you are very tall, Ping. I almost broke my neck. I was like, what? Yeah. We looked back like 10,000 times. Like, yes, and then the entire car ride home, we were trying to figure out who you guys were. Like we were like, wait, they look like actors. I've never seen them before. It doesn't make any sense. And then come to find out, you guys are a part of the company because we had just done like a whole tour like day like to at Terminal 21 with Boss and Peter, and you guys are at the same company, I think. So I was like, that is insane. So but yeah, I'm hopefully next time we're in Thailand we can do an in-person interview with you guys. That would be really fun. But yeah, so really quickly, we're at the end of our interview, so it's been such an amazing time getting to know the both of you. And so we end our interviews playing a game called New York Minute. If you guys didn't know, we're actually from New York and we love playing games. So we're going to ask you guys a series of questions. And what you're going to do is you're either going to point at the camera if you want to point at each other, or point at yourself or whoever you think the question fits best. Make sense? okay โอเค Got it? ที่อธิบายไปเลยตามที่อธิบายไปเลยเนาะก็คือเดี๋ยวคำถามแล้วก็ชี้เอาตรงกับตัวเองหรือเขามากกว่า All right. The very first question is, who messes up their lines the most? ใครพูดบทผิดบ่อยกว่ากันครับ อ้าว It's a tie. สลับกันบ้างแล้วแต่ครั้ง okay so they each make mistakes depends both do So that's a tie. All แต่ว่า right. ไม่บ่อยครับไม่บ่อย okay not too often That's all. Gotcha.
And Nick, Who after the take- question, just like count 1, 2, 3 might help. Just like โอเคเดี๋ยวคำถามต่อไปเดี๋ยวนับให้เลย1 2 3เราจะได้ชี้พร้อมกันเนาะ โอเคครับ โอเค Who takes the longest to get ready on set? ใครใช้เวลาเตรียมตัวในกองถ่ายนานกว่ากันครับ1 2 3 เอาอีกแล้ว อะไรเนี่ย both of them okay. Love that. All right. Who, aside from your director, is most likely to fall asleep on set? ใครนอกจากผู้กำกับเนาะนอนหลับระหว่างถ่ายทำบ่อยที่สุดครับหรือว่าระหว่างในกองถ่ายดีกว่าบ่อยที่สุด1 2 3 so both Listen, agree like he can sleep everywhere. Like we just like went to Japan and we in the train the like subway. Mhm. Yeah, and he stand and hold the thing that yeah, and he sleep. He's like it. Oh my god. I'm so shocked. Like he's have a gift again. Like how you know like how It's a can good you gift. hold this and you sleep? How? I wish I had that ability. I would love to fall asleep wherever I can. Yeah. It's very cool. Love that. All right. So you get that question. Who's more of the adventurous one? ใครเป็นคนชอบลุยมากกว่ากันครับ1 2 3ลืมนับ He did it for you. I forgot to count He was waiting for it, Nick. He's like, when is he gonna I count? forgot to count I was waiting for the answer I was like oh yeah that's my turn I need to count okay let's do it again Nick was very invested in the answer. He wanted to know which one of you guys were more adventurous. okay 1 2 3 oh, okay yeah I can see that. I can see I that. can see that too Who takes the longest to text back? ใครใช้เวลาตอบแชทนานกว่ากันครับ1 2 3 I saw it in Ping's face. He was like, "Oh, I've been waiting for this question." maybe Yeah. he's sleeping that's why sleeping that's why Yeah. Right? Yeah, that's probably why, Ping. Just so you know, he's not ignoring you. He's asleep. So that's what's going on. Who gets shy the most on intimate scenes? ใครขี้อายในช่วงฉากแบบลึกซึ้งโรแมนติกมากกว่ากันครับ1 2 3แบบเขินขี้เขินอย่างเงี้ยโอเค Oh. I could see that. I can definitely see that. So I think we know the answer to this question, but who is the most like their character? ใครเหมือนตัวละครของตัวเองมากกว่ากันครับ1 2 3 Really? That's not what I I saw that. I saw that. I thought that it was gonna be guitar. But wow, really? You're most like your character. Okay. Yeah. Gotcha. Okay. Who's the more romantic one? ใครโรแมนติกกว่ากันครับ1 2 3 Oh, that was a cute Oh. answer. That's That cute. was. Okay. Who is the most competitive one? ใครชอบหรือว่าขี้แข่งขันมากกว่ากันครับชอบแข่งขันมากกว่ากันเป็นคนชอบการแข่งขันมากกว่ากันเนาะตัวเองต้องเก่งกว่าอะไรเงี้ย1 2 3 ตอบไม่ถูก I don't know, like oh Oh. Aw. I don't know. Okay, so Ping, you're the most competitive one. Got it. Okay. ให้ปิงไปก็ได้ให้ปิงไปก็ได้ ให้ผมก็ได้ yeah it gets a point then Mm. Who gives the best advice? ใครให้คำแนะนำได้ดีกว่ากันครับ1 2 3 Aw. Oh, that's Like- so cute. คนละเรื่องกัน like ครับ it's คนละเรื่องกันนะครับ it's like another okay. topic like PingGuitar is a singer, right? So like he can give an advice to me like about like a vocal technique or like how to singing well. Yeah. Okay. So and I'm an actor, so like I can give an advice to like Aw. how to act well, like that, something like Yeah. that. So you guys help each other out. That makes sense. Yeah.
It's really cool. We love that. Well, that was the end of our game. Thank you guys so much. It's been such an amazing time getting to know the both of you. And just to kind of close us out, can you just give a quick message to your fans? ก็ก่อนที่จากกันนะครับช่วยให้ข้อความอะไรกับแฟนๆสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ Okay. Thank you guys for like following us and supporting us, always supporting us. I'm so thankful and I love you guys. พี่ ก็ แจ๊ค ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับผมที่ติดตามแล้วก็ซัพพอร์ตกันมาตลอดนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราต่อไปด้วยนะครับผม Low Frequency นะฮะไปดูกันเยอะๆครับ so yeah he also would like to thank all his fans for following him and for always like stay tuned for all their works and please follow the series Low Frequency because it's a great series. Perfect. Thank you guys so much. We hope you have an amazing rest of the day. Thank you. Thank you. Bye-bye. Thank you for Bye-bye. inviting us. See ya. Of ขอบคุณนะครับ course. ขอบคุณนะครับ Bye.